Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә усзуҩцәа даанкыланы аамҭала уи иҭакырҭахь днаргеит Ӡыгәҭа ақыҭан инхо Абзианиӡе Гоча Владимир-иԥа. Амаҵзуратә зин инақәыршәаны иаанкылаз инхарҭа ҭыԥ аҟны имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, изакәанымкәа имаз арҩашьыга маҭәашьар марихуана. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара алкаақәа аадырԥшит илгаз амаҭәашьар марихуана шакәыз, акапан 27 грамм инацны иҟан, уи ахыԥхьаӡара рацәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари афакт азы Гоча Абзианиӡе иганахьала Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара иахьырхәышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Иааныркылахьаз 1988 шықәса рзы ииз Шьанаа Ринат Тимур-иԥа иганахьала имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамза 14 рзы аҭыԥ змаз акабель аӷьычра дшалахәыз. Уаанӡа иҟаҵаз адыррақәа рыла ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза 15-21 ирыбжьанакыз аамҭахәҭазы Шьанаа Ринат Аҟәа иҟазаара аан цәгьахәыцрала атәым мазара аӡара иӡбеит, изакәанымкәа абеиахара хықәкыс иҟаҵаны. Иара Аԥсны еимадара 63 050 мааҭ рыхә аматериалтә зарал аиҭеит. Ацәгьоура ҟазҵаз Ринат Шьанаа иганахьала Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идыԥхьаӡалеит, ашьаусгьы хацнаркит, ацәгьоуҩ ихьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аусеилыргара мҩаԥнагоит 1989 шықәса рзы ииз Очамчыра араион Лабра ақыҭан инхо Чепниан Данил Андроник-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаус азы. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иаанкыларазы аоперативтә информациа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Данил Чепниан хаҭала иеимдараан ишәыз акьаҿ аџьыба аҟны иԥшааны илган арҩашьыгатә маҭәашьар зҭаԥсаз асаркьа лых абанка. Аекспертцәа анаҩс излашьақәдыргылаз ала, абанка иҭан 44 грамм рҟынӡа амаҭәашьар марихуана. Анаҩсгьы иԥшаан аҭаҭын аҭра аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Атәылауаҩ Чепниан иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана идкыланы дыҟан, уи азын административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп, аамҭала уи иҭакырҭахь днагоуп. Атәым мазара аӡара аҭыԥ аман Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылоуп ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу иара убри ақыҭан инхо 1983 шықәса рзы ииз Аҟәысба Ахра Геннади-иԥа. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иара убасгьы дааныркылеит зыгәҩара рымоу аҩбатәи ацәгьоуҩ, аха уи ихьӡ аусҭҵаара аинтересқәа инақәыршәаны иӡырыргом макьана. Ацәгьаҩцәа Ҷанба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу адәқьан ахышә аартны, ахәаахәҭра аҭыԥ акасса аԥара ҭыган иргеит. Уажәазы атәылауаҩ Аҟәысба ииуз ацәгьоуразы иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, ацәгьаҩ дырбаандаҩуп, аусеилыргара иацҵоуп. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә информациа анагӡараан Дранда ҳаблан даанкыланы аамҭала уи иҭакырҭахь днаргеит Ԥшьаԥ ақыҭан инхо, 1967 шықәса рзы ииз Асланиан Валери Иури-иԥа. Валери Асланиан амилициа аусзуҩцәа хаҭала данеимырдоз ирыԥшааит изакәанымкәа иҵәахны имаз 11 грамм инарзынаԥшуа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Валери Асланиан ареспублика акодекс 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз азы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Уи анихигалак анаҩс иус иацҵаны иӡбахоит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны амазааразы атәылауаҩ Асланиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша.